Oke Bolo, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini berada di Colomadu, persiapan berangkat ke Jakarta, acara pelantikan Bapak Presiden untuk memeriahkan ya. Di depan ada kumpulan son-son horeg Jawa Timur dan Jawa Tengah. Ini kita spill satu persatu Bolo. Ini Sabtu pagi berangkat. Di sini ada bus Aeromax Production. Ini kereta Aeromax. Ini kemarin keliling di daerah Jawa Tengah. Dan spek ini yang dibawa untuk ke Jakarta. Ini spek Aeromax Production yang dibawa ke Jakarta. Untuk memeriahkan pelantikan Bapak Presiden. Dan di samping ada Pro dan Brewok Audio. Kami lihat sih. Iya Pro di Brewok Audio. Brewok Audio mening Bolo. Sound Karnaval Indonesia. Dan di sini ada Blizzard pakai wingbox. Sama Nanda juga wingbox. Dan ini BP Audio dengan 3 trailer. Ini spek dari Mas Bre. Triple magnet Bolo. Bintang Perkasa Audio. BP 3 armada ya. Kita keliling. Nih Berangkatnya jam 8 ya Mas ya? wah kurang tahu itu Mas. Infonya jam 8. Ini ada RDW. Ada RDW. Ini spek dari siapa itu? SS di Bandung kayaknya. SS di Bandung. SS di Bandung apa UAP lur? Iya bos. Ini SS di Bandung kayaknya. Kumpul terakhir di CLA. Saya kurang tahu Mas, bisa terlibat ya Mas. Ini CLA. GPJ Gibran penerus Jokowi. kopi-kopi, mawar-mawar. Armada Aeromax. Ya gelem iki. Di belakang masih ada lagi. Kita spill satu persatu ya. Di belakang masih ada BP Audio lagi sama Sultan. Kita lihat spek yang ada di sini. Ini dari UAP Bolo. UAP. Ratusan subwoofer siap menggetarkan ibu kota Jakarta. BP dengan 3 armadanya. Dari UAP. Dan di sebelah sini ada Sultan Production. Sultan Production. Brunei lagi sarapan. Sultan
Bintang Production RWJ. Oke, itu tadi kumpulan son yang ada di Colomadu persiapan berangkat ke Jakarta ya. Tunggu saja untuk di Jakarta nanti. Oke Polo, ini dia lokasi di PG Colomadu, de Colomadu. Ini lokasi pertama Brewok Aeromax di sini ya. Spill keadaan di sini, banyak orang jogging olahraga pagi biar sehat. Stasiun Gilingan. Ini tim Son Horeg berada di Colomadu. Ini yang Jawa Timur, dari Jawa Timur sudah dari kemarin-kemarin ya. Ini nanti berangkat bareng-bareng, renteng-renteng. Yang ada di barat Jawa Tengah ke barat siap-siap Polo. Nanti akan lewat, mungkin lewat tol kali ya, biar lebih cepat karena acaranya besok. Colomadu, PG Colomadu. Armadanya ada di sebelah sana. Di parkiran sebelah barat. Banyak yang penasaran ya sama Son Horeg. Daerah sini sudah banyak yang main-main ke sini. Persiapan ditutupi terpal Bolo. Masuk tutupi terpal kan. Oke, mungkin cukup sekian dari admin ya. Mohon maaf apabila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.